इम्फाल ईस्ट की कैराव खुनौदा मणिपुर की अहानबा होम्योपैथी फार्मेसी अमसुंग ड्रग टेस्टिंग लैबोरेटरी साननबा ngasi हेल्थ मिनिस्टर एल जयंतकुमारना उरेप उयुंग तमख्रे तोंगान बलमदा स्किल ट्रेनिंग पीदुना थबक पीननबगी पांदमदा दीन दयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशया योजना अमदी मणिपुर स्टेट रूरल लाइवलीहुड मिशन की मरक्ता MOU साइन तौनख्रे NPF Manipur State Unit na Miyamda Christmas amadi New Year ki yaifa pausel pirakli festive season matamda Miyamda wahan gadaba thabak thoram amata tawbiganu haina appeal tawrakli amasung lona thingkraba Maoist Communist Party Manipur na ngarang ahing nongyai kaukhiba pung kunga mari ki general strike na Manipur ki miyam ki mahusagi gi punsida akaiba pikre मैम खुरमजरी अदम येंबिरिस इम्पैक्ट न्यूज नि आई पिंकी ओक्रम ना हौजे पुंजा सिफाउबगी मरोइबा पाउसिंग मैम द पिजरी इम्फाल ईस्ट के कैराव खुनौदा मणिपुर की अहानबा होम्योपैथी फार्मेसी अमसुंग ड्रग टेस्टिंग लैबोरेटरी साननबा ngasi हेल्थ मिनिस्टर एल जयंतकुमारना उरेप उयुंग तमख्रे उरेप उयुंग तंबगी थौरम अदु डायरेक्टरेट ऑफ आयुष अमसुंग स्टेट आयुष सोसाइटी मणिपुर न सिंधुना कैराव कॉन्स्टिट्युएंसी के MLA एल रामेश्वर मसायावना पांगथोखी थौरम अदुदा हेल्थ मिनिस्टर ना मणिपुर गवर्नमेंट ना मिपुम खुदिंगमक्ता नादा येक्तना नुंगाई याइफबा थंबा ngamnanaba हेल्थ सेक्टर दा अहेनबा मित्येंग थमली हाइना फोंगदोख्रे मिनिस्टर मखा ताना फोंगदोखिबदा महौसादगी लैरक्लबा मना मसिंगदगी सुंगबा हिदाकना अना लायंगबगी चटनबी असिना एलोपैथी की लायंग पथापता मतेंग पांगननबा होनबा मथौ ताई मसिना हिदाक ओइना सिजनबा याबा मना मसिंग थादुना हिंगलिबा मियोय कयादा थबक पीबता नतना सेंथोक लंबी लेहनबा ngamgani हाइना फोंगदोखी लोइनना सागत के दौरिबा होम्योपैथी फार्मेसी अमसुंग ड्रग टेस्टिंग लैबोरेटरी असि माई पाकना चलाइबा ngamnanaba मियामगी मतेंग चंगी अमदी लेंगाकना मियामगी याइफनना बहोनरकलिबा असि माहि चानना बहोनमिनसि हाइना मियामदा अपील तौखी थौरम अदुगा मरी लेनना MLA रामेश्वरना फोंगदोखिबदा कैराव कॉन्स्टिट्युएंसी असि हौखिबा चही कयादगी हिरम कयादा सोथदुना लाकपनी अदुबु मतम खरगी मतुंगदा हेल्थ सेक्टर दा कैरावना इम्फाल ईस्ट की अतोपा मफमदगी मांगजिल थाबा ngamlagani हाइबगी थाजबा फोंगदोखी Mamgudi mo thong jiwari bego MLA sing de chairi minister de chairi sarkar hulang ngangi gami meeting do ding mathak thari isana sum paisa tanjara gedi iung manung ki da lairi ba makhal ki am nangai tam makhal wari mingon da jo hajdok ta ba hajdok bu sungam da ba duga खुगी फिरु खुमदना याम थवाई नुंगाइते लैरिबा मिगी मसुना भान तोंगा ताइ पुलगा फि असंग अफबा सेललगा अदु मखल की प्राइवेट स्कूल थाइ बट आई दिंगमते आई लाइरब जाय कदम लाइरब दोइनो सिनि लाइरब को बया रोय तनबिगी ने हाइने बे संविधान चपले बाक्ते कमा तो इसास नागरिक ने हैपी सिटीजन बने हैबगी दे आर सर्टेन रेस्पोंसिबिलिटीज लाई दायित्व लाई फंडामेंटल राइट्स में हम लाई फंडामेंटल ड्यूटीज में हम लाई अदु फंडामेंटल राइट्स इन फंगे हैबतागिरी आई फंडामेंटल ड्यूटीज में खंगबताई इसान कई तो पुनः समाज चौकनगी हारगदे हाइबदु मदुमा वखल खनबियो अदुगा तोंगान ट्रेड कयाद स्किल ट्रेनिंग पीदुना जॉब प्लेसमेंट की खुदोंग चाबा पीनबगी पांदमदा दीन दयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशया योजना DDU-GKY की मखादा लेबा प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटिंग एजेंसी तरामाथोयमदी मणिपुर स्टेट रूरल लाइवलीहुड मिशन MSRLM की मरक्ता MOU साइन तौनख्रे लेंगा की थबक खक्ता ngaiduna लेबगी महुता स्कीम की मखादा स्किल ट्रेनिंग लौदुना सेंथोक लंबी लेननबा होटनबा मतम ओइरे हाइना चीफ मिनिस्टर न फोंगदोखी MSRLM न सिंधुना होटल इम्फाल दा पांगथोखिबा थौरम अदुगी अथोइबा मिथुंगलेन ओइखिबा CMN बिरेना मांगलब जत्ता थबक फंगदबगी अवाबा लेरंबा अमदी थबक फंगहनगनी हाइना थाजबा पीबा ngamlamdaba अदु ngasi स्कीम असigi मखादा स्किल ट्रेनिंग फंगलबा नहा कया तोंगान बलमदा थबक फंगहनदुना सेंथोक लंबी लेहन्नबा ngamlagani हाइकी But today I am very proud because at least those girls and the boys who are going to get training under this agreement, under this institution, they will get jobs somewhere and somewhere, and that their security concern is absolutely secure. That is the advantage, that is the greatness of being a government.
Maram ni hangai ekhuna so many cold stories the amada tawriba mayam ya kadigi masi dei da thabak tawriba mayam si kanogi akhoi hotel da tawbo yauri massage ki da tawbo yauri beauty parlor da tawbo yauri everywhere mayam am lai but akhoi moi do kamai lai gi se akhoi guardian na moi na khoi da am anxiety way insecure feel to way but hujikti hariba reputed farm sing siga MOU ma sign tawna matung da noi training phang ba loina na moi na khoi thabak pi doi si moi gi makha da pi ga da na khoi gi security lai de aduni khoi da parents moi na guardian moi na we feel happy we'll feel secure ngasi thorom adu sarukya khiba RDNPR Minister TS Biswajitna lairaba laihallaroi haibagi wakhalonda Prime Minister Narendra Modi na hodokliba scheme asina thabak fangdabagi awaba khara makhaidi kokhanba ngamlagani ngasi MOU sign tawnaba yauba warolgi matung channa manung channa agency singna trainee singbu ningthina skill training piduna thintaba leitana job placement PBU haina mahakna pil tawki. What is our biggest problem in the entire country is employment. And after the formation of the new government led by the Shri N. Birenji, we have tried and we have delivered many practical things. And today is also one of the biggest achievements what we are going to do, to provide employment and to improve the livelihood of our needy people in rural areas, particularly, and even in the urban youth also. So now, I would urge to all the PIS to have and to help a better training for our youths and try to give immediate replacement as you have signed in the MOU. What is our biggest problem in the Imphal East Commando ki team amana ngasi numit yung ba matung pung 12 ka minute mga amadi pung amaga minute tara chatpa matamda PLA RPF ki thomi ani fare hairi faraba mioi ani adudi Brahmapur Thangapat Mapal Bamon Lekai dagi Guru Mayum Siddharth Sharma alias Kiamba Chahi Kunmari apokpa G Rana Pratap amadi Kongpal Khaidem Lekai dagi Khaidem Milan Maitai alias Bobby Chahi Kulhumdoi apokpa KS Ingocha Maitai ni makha taba legal action laukhanana ba Porompat Police Station da sinak Hairi Nakalamaromda ngasi numit yung matung pung aniga minute kuntra taba matamda UNLF ki thomi amasu fare hairi faraba mioi adudi Porompat Pangal Lairaktagi MD Gels alias Porai Chahi kuntra mathoi apokpa MD Siraj Ahmad ni faraba mioi adu makha taba wang pawang chathananaba Porompat Police Station da sinakre hairi. Mapan Suba Sector Assam Rifle gi Mantri Pukhi Battalion amasung Tulihal Battalion na Imphal East Commando ga punna chathakiba operation da tongan ba lalahlup ani gi kadar ani ni haiba mioi ani faraba ani adudi amana aina thinkraba lalahlup PLA gi ni aduga amana UNLF gi ni hairi lalahlup PLA gi kadar ni haiba misak aduna Imphal East ki Thangapat Mapal da gi fabani UNLF ki kadar ni haiba misak aduna Porompat da gi fabani hairi. NAB की एडिशनल एसपी सकलेम्बर राजकुमार लुचिंगबा टीम अमनंगसी कांगपोकपी डिस्ट्रिक्ट की सगोलमांग पुलिस स्टेशन नकोनबा ओल बोलजांग अमदी न्यू बोलजांग की चिंगमाईदा आईना यादबा मोंगदा चौराकना लम एकर मरफुतरा तरेता थारंबा पोपी पांबी सिंह यांथतुना मांगहनख्रे NAB 5 Mangasuba IRB Battalion, Imphal East District Police, NCB Executive Magistrate, Amadi Forest and Horticulture Department gi mihut sing yauba apunba team aduna ngasi ayuk pung 9 makhaidagina nungthil gi pung 3 fauba popi pambi sing adu yanthatpagi thabak chathaki loinana ngasi yanthatkhiba popi pambi sing adu punna kg 850 rom gi oigani hairi loinana hiramasi gi matangda NAB Police Station da criminal case ama register tawkhre hairi.
Coalition Against Drugs and Alcohol kadana lamdam asidagi mayai ka bachinjak nisa maru fangna muthananabagi pandamda lepa laitana changsilakpa khongjanggi saruk ama oina ngarang numidang Imphal East District ki manung chenba Uyumpok Mairagi khongchat ama chatkhre Uyumpok Welfare Association Maira Paivi Village Development Committee Uyumpok Friends Union Club Uyumpok amasung kada Uyumpok unit na punna sinduna chathakiba Mairagi khongchat aduda yu amadi makhal amadagi mayai ka bachinjak yonba yaroi tungi mirol bu mayai ka bachinjak tagi kalhaurasi amasung Manipur lengak na license piduna yu sungan ba yaroi haibana chingba kholau kaya lauki Kadompok pi mayai lekai community hall da ngasi nisagi mayokta miyamgi oiba khananainabagi mifam ama pangthokre mifam adu Coalition Against Drugs and Alcohol kada Imphal West District Committee amasung Kadompok pi mayai lekai Nishaban Association anina punna khusamna duna sinkhibani Manipur Library Association amadi Raja Ram Mohan Roy Library Foundation Kolkata na sinduna thangmaiban thau ground da haujik chathariba kungatare suba Imphal Book Fair gi saruk ama oina ngasi lairik manga phongkhraba lairik sing adudi nauroibam khamba luwang na iba punsi khongchat asida lining lambi thiba Dr. Eltondo na iba Manipuri Panthai Pauro Pautak Laikhurum Kalachan na iba Ipam Lamdamgi Numidang Wairam, Dr. Laishram Sandhyana Iba, Preservation and Conservation of Manuscripts, Amasung, Pangabam Bhorot na Iba, Manipurgi Shri Mandamohanni. Lairik Fongbagi Thoramasida, Lamdamasigi Masak Naiba, Aibi Amadi Miui Kayana Sarukyaki. National Highway number 2 Imphal More Lambi gi thamna pokpi fauduna chatliba lambi gi mataida aina yadaba maongda sajilamba yum kuntrarom takthokre lambi mapalda sajaliba yum sing adu takthoknana ba Chandel gi DC Kakching gi DC gi mityeng makhada Tengnopal Chandel amasung Kakching District Police ki officer sing yawba kangbu ama mafam adu da lakhi lambi pakthokna bagida makta mangjaunana yum sing adu masana sidoknana ba haibada yadaba yum sing adu JCB sizinaduna sidokhi Yum sing sidok lingai matamda thokhaningdaba thodok thoktana bahaiduna mafam aduda police personnel sing na ngak senduna laiki Naga People's Front NPF Manipur State Unit na state asida khundariba furup khudingmakta Christmas amadi New Year gi harau nungaibaki yaifa pausel pirakli festive season gi yamna nungairaba matam asida miyamda pukning wahangadaba tension sagatpa yaba thabak thoram amata tawbiganu haina NPF Manipur State Unit ki President Awangbo Newmaina appeal tawrakli Chingmairong da laiba ADC Hall da Paumi Singa Unaba Mada Awangbo Newmaina haikibada Christmas amadi New Year gi nungairaba festive season asida issue ama natraga issue ama puthoktuna miyamda wahangadaba thabak thoram organization natraga sangsthan amatana tawbiganu haina state unit ki president asina appeal tawrakli Nakal Amaromda State Unit ki President na haikibada political party amadi miyam gi luching bani hairiba miyoi singna masagi kana bathina na bahona bada NPF pu public platform da chaiduna miyam bu emotional ohenba yaba amadi nungairoi daba wafam thambagi thabak asi tawbiganu BJP na luching ba coalition government asigi yamna maru oiba partner ama oiriba NPF pu tongan ba mityeng amada uhanba loinana nungaitaba wafam kaya thamliba kaya asi party asi tuminna khang State asigi amata oiba ingtappa lainanaba wakhalonda react tawdana lairi adubu NPF kisu khang bagingam khai leijai mafam ama natroga amada party asina yamna react tawba pangal sakti leite haina lobadi aranbo oigani political leaders singna masagi natroga party ki kanaba maongda wa party asibu masak thihanba amadi fattaba party amagum uhananaba hotnabada NPF na yaningde Haujikti achum aran ningthina khangdoklaga miyamda khanghanba matamni state asigi miyamna lairik laishu ningthina haire gyan tare political party singamadi leader singna blame game tawba state asida chatnaroi haiba ningthina khangbiu haina state ki president asina fongdorakli
ngasi paugi mifamaduda NPF ki MLA ke Leisio NPF ki working president amadi general secretary yauna party asigi makok thongpo official kayana saruk yaki nakal amaromda NPF Manipur State Unit ki oiba consultative meeting ama pangthoktuna party asigi oiba Lok Sabha mikhal ga mari leinana thabak thauram sing yathokpa loire hairi kanagumbana MPF asibu tonganba miyeng meng yenge harga mana hainingba haire harga ngasi fawba lakpasida khoi tuminna leijabane akhoi khumde akhoi karisu nungai tabasu me mamang da su phongdok pa leitri akhoi patient lege han leijabane maramdi mi amana nungai raga mi ana mana kap to leidadi nungai ba habisi prithvi da leiroi habisi akhoi thajabane micham praja singbu lana luchinga irang to hanba amana mabu yengthi hanba habisi di matam natre ngasi di ahe sing amana platform da kare harga panghai da hairga praja mayam mislead to ya ba matam natre matung manau da di mayam gi phanangai khalle harabadi party fattaba khanba party and brand tonangai tobignu blame game torga tonabaside khoi state di channaroi Maoist Communist Party Manipur na ngarang ahing nongyai dagi hauduna kaukhiba pung kunga mari ki general strike na Manipur meyam gi mahusa gi punsida kaiba pikre general strike asina maram oiraga Imphal city gi maru oiba lalolri tawba mafam oiriba khwairamban kaithel pauna bazar thangal bazar MG Avenue da leiba dukan sing thonglo nakhi laloliti ki oiba thabak thoram pumba lepnakhi lambi sorokta mahusa ga yengna rubada gari chatpagi masing khara hantarabasu Imphal city manungda private vehicle sing di adumak chatki lenga ki makhada leiba office mahiloi sing mahusa kum adum thong hangnaki office ki oiba thabak thoram akaiba amata yaudana thabak tawnaki bank amadi lanai gi oiba mahiloi sing thonglo nakhi oil pump sing thong hangnaki de Manipur haiba khangu thakta thon kiba mingthon asi onthu mongba hanba khubam khurai ahongpung semgatlu haiba demand tawduna Maoist Communist Party Manipur na kauriba pung kunga mari gi general strike asi ngasi ahing nongyaida loisangani nakal amaromda KCP People's War Group Marxist Center nasu tang 13 tagi 19 fawba Manipur total shutdown gi khongjang changsingani haina lauthokiba laikhrabani ngasi ayuk angan bada Lilong Police Station gi manung channa Waithau National Highway paringda scooter mai thadok lamba loinana two wheeler khara amang ata thokan kibaki thodok laikhi matang swais da break amalosage break ki matungda Waqf board loisangda akai atoi thohalamba amasung Muslim girls hostel hata da leiba nupi macha singda tahaidaba wangang lamba mioi sing athobada faduna chairak piu haina amokokna laingakta taksilakpagi pau amadi Manipur amasung malem gi tongan be pau sing puduna lakjage Impact News pu miyeng ta duna leibiu mayam bamukana taram nok chari bulletin asigi makhata ba pau miyam de pizari Thase ki tang taraga marida Hafiz hata da leiba Minuthong Social Welfare Union ki thomi singni haizaba mioi kharana Waqf board loisangda akai atoi thokalamba amasung hata da leiba Muslim girls hostel da leiba nupi macha singda akampet ngalamba thawongbu maitei pangal lup kayana awang bathakta yaningda ba phongdorakli thodok asida chenariba mioi sing athuba matamda faduna matik chaba chairak piu haina All Manipur Muslims Organization Coordinating Committee amukok ki President SM Jalal na lenga ke pungning chingsilakli ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumi singa unabada Jalal na athuba matamda thawong asi chatharamba mioi singna leibak miyam khangna sengdoraktaba tarabadi maduda tholakpa afafatagi daita masa masana pujagadabani haiki nakalamaromda maitai Muslim singi chawkha thaurangi damakta lengakna hatada market set ama sananaba laukhalakliba khongthang thintaba tawduna chathabiu lanai khudong chaba kharagi damakta kanagomba mioi kharana market set asi sabada athingba piraklabadi maitai Muslim cha kayana chapchana thengnanaba sem sare haina makna makhatana phongdoki ꯒꯤ ꯋꯥꯛꯐ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯦꯄꯣꯂꯣꯖꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ
अफ फतगी दायित्व अदुम मियोइसिंगदुना पुजागदबनी हाबो वाफमसिसु थमजरी हत्ता मिनुथोंग सोशल वेलफेयर यूनियन की मियोइने हाइबा खरना हत्ता मिनुथोंग द लैबा वाकफ बोर्ड की ऑफिस थुगाइरम बबु MMWO यावना तोंगान तोंगान बलुप मरीना यानिंग द फोंगदोरकली लोइनना थौदोक अतुत चेनब सिंग लेंगाक न चराक पिबियु हाइना मरी लेनब सिंग पुनिंग चिंगसिलकली ngasi हत्ता द लैबा MMWO की ऑफिस ता ऑल मणिपुर पांगन फार्मर्स डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन AMPFADO MMWO अमदि लुप असिगी वुमेन विंग लोइनना लिलोंग पॉलिटिकल यूनिफाइड लिंक लिपुल हाइरिबा लुप सिंग असिगी मोह सिंधुना पाउमी सिंग उनबदा हौकिबा डिसेंबर तांग 15 दा वाकफ बोर्ड की ऑफिस थुगाइरंबा थौदोक अमदी मफम अदुदा लैबा महिरोइ नुपी सिंगदा ताबदा फजदबा वहाई कया सिजिनदुना किहल खंगलंबा की थौदोक अदु लेंगाकना अथुबा मतमदा मित्येंग चंगपियु हाइना थमलखी लुप सिंग अदुगी मिहुत सिंधुना MMWO की जनरल सेक्रेटरी MD अमीन उद्दीन मोइजिंग चाना फोंगदोरकपदा वाकफ बोर्ड कम्प्लेक्स ता मार्केट कम्प्लेक्स अमा सेंबा साननबा लेंगाक ना तक्सिलेंगै चरक असिदा मफम असिदा साबा यारोय हाइदुन हत्ता मिनुथोंग सोशल वेलफेयर यूनियन ना ममांगदा फोंगदोखिबा लैख्रे अदुबु मफम असिदा मार्केट कम्प्लेक्स अमा साबा हाइबसिदी यामनमक मथौ ताबा वाफमनी वाखल तानदबा लैरबसु वारी सानदुना वारोइसिन पुरकनबा होटनसे हाइबा वाफम थमखी तसेंगना वक्फ बोर्ड से गवर्नमेंट सेनफम थोई गवर्नमेंट प्रॉपर्टी नि गवर्नमेंट सेम के बोर्ड नि लनाय मियोय खरना क्लब नि गायना ममिंग थोंजिलगा थुगाय खाई तौबा अदुगा हॉस्टेल द लैबा फ्यूचर की फाउंडेशन ओइगदबा अदुगमलबा स्टूडेंट सिंग द निंगहनबा याबो वंगांग स ngangam बायबसे मसि तसेंग नुंगाइते सोथना लेहौरबा माइनॉरिटी प्रजा सिंग दमक्तनेबा वक्फ बोर्ड इन लैरेसे वक्फ बोर्ड की लम इंचियो फाव मांगबसु यारोय मसिदा अतोपदगी सिंगजेब याइबसु यारोय माइनॉरिटी मैतै पंगल सिंगना तकनदुन लाखरे मल्टीपर्पज मार्केट सेट सानबाइना ममंगी गवर्नमेंट मसी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी तौरगा मसी तौबिरमद्रे बीजेपी नो लुसिंग गवर्नमेंट सिनदे मसी डिवाइड एंड रूल से कोई तौगुनी हाइबमक तसेंग थाजदे गवर्नमेंट स्पॉन्सर स्कीम मसी लाखपसिदा मल्टीपर्पज हॉल से लैरिबा जगह असि अहांग लमद साबिनबाइना कोई मीडिया की थोंगदा गवर्नमेंट सो अपील तौजरी वांगखेमचा किशोर चंद्र फाजिनखिबगी मतंगदा मसातना न्यू दिल्ली दा चंगसिनखिबा खोंजंगदा सिक्योरिटी फोर्स सिंगना चथाखिबा थवंगबु एमसुना अकनबा मओंगदा कंडेम तौरकली लोइनना स्टेट गवर्नमेंट अमसुंग सेंट्रल गवर्नमेंट ना अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी अमगुम मखोइगी मथक्ता खोलाव अमा लाउरुबा मतमदा मचिंदा फिबुन नमननबा होनरकपगी थवंग यामना लाइबक थीबनी अमदी इकाइनिंगाइनि हाइना एमसुना चेरोल अमदा कंडेम तौरकली हंदक नौना स्टेट मंगाद पांगथोखिबा स्टेट असेंबली मिखलदा कांग्रेस ना अचौबा स्टेट अहुमदा चाउना माई पाकपा ngमखिबासिना लेबाक असगी ख्वाइदगी लीरबा पार्टी असिबु अमुका हन्ना मपांगल कंखल हलकनबगी अचौबा लंबी अमा ओइरे लाकदोरिबा लोकसभा मिखलदा पार्टी असिना चाउना माई पाकतुना सोथरबा लेबाक असिबु हिंगत हननबा होनबदा मियामना मतेंग पांगबियु हाइना सगोलबन MLA RK इमोना फोंगदोख्रे वाफम असिंग असि सयांगदा लेबा उषा भवन कम्युनिटी हॉलदा एक्सटेंशन यूनिट माइखुम हांगदोक की थौरमदा फोंगदोखिबनी थौरम अदुदा अथोइबा मितुंगलेनगी वारोल पीरदुना MLA ना चाखोट लमजेंदा सगोलबन असेंबली कॉन्स्टिट्युएंसी की मांग थाना चेननबा लेंगा की प्रोग्राम हापा हापतबा थीदना डेवलपमेंट वर्क कया मतम मतम की ओइना पाइखतली कांग्रेस पार्टी ना नुपी सिंगी चाखोट थौरांगी दमकता पाइखतलीबा प्रोजेक्ट शक्ति स्कीम की कानबा मियामना लौमिनसी अमसुंग पार्टी असिबु हेना मपांगल लेननबा युमथोंग खुदिंगदा चथगदौरिबा डोनेशन कैंपेन मपुंग फाहननबा एकोइ पुन्ना होटनमिनसी हाइकी door to door campaign चलगा अकोई सुगुम्बा अकोई donation program house to house की लेबा अकोई पार्टी सु मपांगल दिनु हाइदना अकोई कोइबा सेंगा मुसिजबा पार्टी को सपोर्टियो हाइदना door to door campaign चलगा याम बना चामल वर्सु अकोई लेबा house to house चलगा ऐसा रेपियो हाइदना अकोई मागी मपांगल आदि ऐसे मुसिजबा कनानो मुसिजबा बियो इदि पानी है से मतलब तो उसी है ना सी को जतरी लेकाई को नसु इन मतलब सिद्धू अकोई मेंबर्स इन देश नजर कभी मसी सबमिन रगा आगे लेकाई ले बा कोई सिना में आलम नहीं बचे नहीं बा कोई विमेन कमिटी की मेंबर्स ने मसी कोई सबमिन रगा प्रोजेक्ट है डोर टू डोर कोई जनशक्ति अभियान है कोई कांग्रेस पार्टी ने मसी सु में अभी यहाँ से
इंडिया पुंबगी ओइना पोस्टल डिपार्टमेंट की मखादा थबक तौरिबा ग्राम दक सेवक की तोंगान तोंगानबा डिमांड सिंगा मरी लेना हौजिक चथरिबा इंडिफिनिट स्ट्राइक असिदा मणिपुर डिवीजन की ओइनासु हयेंग डिसेंबर की तांग 19 की सरुक यादुना इंडिफिनिट स्ट्राइक चथरगनी हाइना ऑल इंडिया ग्रामीण दक सेवक यूनियन मणिपुर डिवीजन नॉर्थ ईस्ट सर्कल न थादोरकपा चिरोल अमना हाइरी नेशन बिल्डिंग दा यूथ सिंगी थौदांग यामना चावना लई हाइना यास की फॉर्मर डायरेक्टर डब्ल्यू भक्तराज ना फोंदोरकली डिपार्टमेंट ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना सिंधुना चतलिबा था असिगी हौखिबा तांग कुनगो हुमदोइदगी हौदुना ngasi फाउबा खुमल लंपाक ऑडिटोरियम दा चथरकिबा कुनगो हुमदोइ सुबा स्टेट लेवल यूथ फेस्टिवल लोइसनबगी थौरमदा चीफ गेस्ट की वारोल पीरदुना भक्तराज ना मखाताना हाई हौरकलिबा यूथ सिंग असि सेमगतना मालेमगी चाखोटलमजेंदा सरुक याबा ngamloi मरम असिना हौरकलिबा यूथ सिंगबु सेंगतनबगी तंगाई फदब लई लोइनना यूथ सिंगनसु मसा मसा की चपचाबा रेस्पोंसिबल खंगबगी तंगाई फदब लई मतम अदुदा लमदम अमदा अमदी लेबाग अमदा नेशनल इंटीग्रिटी यूनिटी अमसुंग डाइवर्सिटी पुरक पंगमगनी हाइकी कल्चर जिनदबा लैंग्वेज जिनदबा कास्ट द मयाम जिनदबा जिनदबा कोई नेशन पुलिटी द सरुक याइ सिगी फेस्टिवल ने होने मसिने करिगे नेसे इंटीग्रिटी दा वन नेस होगा इंडियन नेस दा इंडिया की नेशनल लेवल दा मणिपुर की असम की त्रिपुरा की नॉर्थ म्याम लागनी साउथ की म्याम वेस्ट की म्याम नॉर्थ म्याम पुरो दे इंडिया की डाइवर्सिटी यूनिटी डाइवर्सिटी नबनी तौली रूरल एरिया दा नत्र अर्बन एरिया दा लाले सुइतबा अदगी कनो तो खर सोना हो या जगह में हाइबे जगह सिदा डाइमेंशन हेलिबा हात जिगिना मानो खंगिबा नॉलेजो निशमेट तो कमी पुनना खंगिनबा नेशनल लेवल दा नेशनल लेवल से सिकु चलायगा ngasai अबई हाइबा यूसीजी कनसी सेक्शन तोते मणिपुर की तोंगान तोंगानबा इशू कयादा अचौबा थौदांग लौदुना मियामबु लुचिंगबिरंबी वुमेन वेलफेयर एसोसिएशन ऑफ कंगलेपाक के लुचिंगबी ओइरंबी थौबाल मेला ग्राउंड की इमाम मेमचान खंगखंगौदना हौखिबा डिसेंबर की तांग 19 लेखिदबदा इंटरनेशनल पीस एंड सोशल एडवांसमेंट इप्साना थादोरक पचेरोल अमदा नुंगाइतबा फोंदोरकले बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की सुनु सिफाई लेबा सुनु सिफाई अपर प्राइमरी स्कूल की मायोक नबदा हांगबा चाननब पोटलमसु योनबा पान दुकान अमा मई थादोकलमले पान दुकान अदु ngarang ahing nongyai sakhangdaba singna mai thadoklambo oigani haina chingnari ayuk anganbada walking chatpa singna dukan adu maina tumna chaklamba thengnarakibani warepam ibomcha kauba misak amana lambi mapalda hangba dukan adu mai chakpa adu dukan manungda thamba selgi oina lupa 15,000 amasung lupa lakh ama makhailomgi senfam oigadaba malchang mang takre hairi आंध्र प्रदेश की विशाखापट्टनम हयेंग डिसेंबर तांग 19 की नुमित हुमनी चुपना चथगदौरिबा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया सीपीआई नेशनल काउंसिल दा सरुक यानबगिदमक सीपीआई मणिपुर स्टेट काउंसिल की डॉक्टर एम नरा एल सोटिन कुमार के आई सुचान अमदी एम सखी देवी ngasi इम्फाल थादोख्रे हाइना चेरोल अमना हाइरी हौजिक सानबगी पाव इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन की रेफरी क्लिनिक प्रैक्टिकल सेशन ngarang pangthokre mapal kangjebung की सानबुंगदा ngarang pangthokiba practical session aduda इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की तोंगान तोंगान बा कैटेगरी सिंगदा लेबा रेफरी कुनगमरी न सरुक याखी फुटबॉल रेफरी सिंगदा अहेन बथबक थोरम कया पीदुना हौजिक चनरीबा फीफा की चन पथाप कया सिंह अदु डिस्ट्रिक्ट असि की रेफरी सिंगदा AIFF की रेफरी इंस्ट्रक्टर एम जॉय चंद्रना ताकपी तंबीबगी थौदांग लौखिबगा लोइनना डिस्ट्रिक्ट असि की मैच कमिश्नर एल इबोहल CIs कैलानी अमदी S लोकेंद्रोसु प्रैक्टिकल सेशन अदुदा सरुक याखी क्लिनिक असि थियोरी ना हयेंग मखाताना चथगनी ngarang क्लिनिक असि हौदोकपगी अचंबा थौरम अदुदा अम्फा अमदी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट फुटबॉल एसोसिएशन की प्रेसिडेंट एस सना तोंबगा लोइनना डिस्ट्रिक्ट असि मसक नायरबा मियोय कयाना सरुक याखी फील्ड एप्लाई तो कांदा मी से परफेक्ट नदबरिना एतो सोइबि यावै नदु सोइबि यावबदु सिदा मयाम पुल्लगा कोइ खनरगा हंदक सीजन सुदी मथंग सहीसिदी लाकदो सहीसिदी कोइगे सोइबसे मिनिमाइज तौसि मिनिमम इलोबोनसी हैबगी कनबगी मयाम ने खंगपनि तानरगा कोइगे लाकदो टूर्नामेंट नि नेशनसे सोइ नाम यावना बा होनमिनसी
Ahanba oinam Bembem Devi Men's Open Football Tournament ki ngasi loisankre. Ngasi Group Center CRPF Langjing ki sanabungda Group Center CRPF Langjing na sinduna Civic Action Program ki saruk ama oina pangthokliba football tournament asigi final da YPC Takel na TYO Tuireng Faishanbu Panjil ani amada maithiba piram laga tournament asigi winner oikibaga loinana selgi mana lupali sing manga amadi trophy ga loinaba football masana ki kit sing mapu oiki. Runners up Tahauraba TYO Tuireng Faishanna Selgi mana lupali sing ahum amadi trophy ga loinana football masana gi kit sing gi mapu oiki jathakiba football tournament asida saruk yakiba team sing nasu football masana gi kit sing khudol tamki Group Center CRPF Langjing na sinduna makhata ba chahi singda jathagadaba football tournament asi oinam Bembem Devi Women Open Football Tournament oina pangthokna ba sem sakre ngasi tournament asi gi loisan bagi thoramadu da patsoi AC gi ex MLA S Kunjakishore nupi football masana da Arjuna awardee oina Bembem CWWA gi president Dr Nandini Ilangbam amadi Group Center CRPF Langjing gi DIG Ailo Kendrana team nipan na saruk yaduna chathakiba football tournament asi gi makok mathang takraba team singda mana mathum kaya khudol tamki Imphal West District Football gi mityang makhada kungamanga suba El Sangita Devi Memorial First Division League ta team nipan na saruk yaduna thasiki kundagi pangthokpa haubaga loinana district asigi mityang makhada nipan suba Kangjam Karnajit Singh Memorial Second Division League tana team manga na saruk yaduna thasiki kunga mathoidagi pangthokpa hauragani hairi chathagadoriba football league ani asi Imphal West District ki manung chana leiba Birachandra Memorial Sporting Club tabungkho ki sanabungda Sanagani haina tournament asigi convener na thadorak pachirol amana khangalakli Manipurna ahanba oina nifu humdoirak suba inter-zonal interstate national badminton championship ki champion oikre Lucknow da chathariba championship asida Manipur gi junior badminton team na title asi lobangam kibani final match da Manipurna Maharashtra bu point ahum amada maithiba piduna title asi lawkibani North East India gi oina Manipurna title asi lawkiba ahanba state oiri South Africa gi Olive Convention Center Darbanda handak pangthokiba mapan suba Commonwealth Karate Championship ta gold medal lawraktuna India gi mingchat purakraba Manipur dagi Ankit Prasad pu ngasi leimakhong gi miyam amasung Manipur Amateur Karate Do Association na taramna okri Taramna okpagi thoram adu Leimakhong Bazar Authority na sinduna Leimakhong Bazar Mandil Hall da pangthoki thoram adu ga mari lenana Karate Association of India gi Vice President Oiriba Manipur Amateur Karate Do Association gi Founder President Kiran Kumar Thangjam na Impact News da phongdorakpada chahi asigi November 18 dagi December 2 fauba chathakiba championship asida Manipur dagi punna sanaroi ohum na saruk yaki championship asida chahi nipan gi makha gi category da Manipur dagi Arviasu Katada bronze medal laurakhi Loinana Manipur gi Youth Affairs and Sports ta karate gi oiba regular coaching center thambirabadi World Championship yauna tongan ba championship ta goal loba ngamba sanaroi kaya puthokpa ngamgani thajai haina phongdokhi Number 1 akhuna pami pose regular coaching center ma Youth Affairs and Sports ta course ani maga nupi maga nupa maga course ama provide tawbiraba sida district mayam ma expand tawre district sing da yam da course amam dang thambiraga de karate gi kano sing se so no ki hena khoi mai pak pa atop discipline na pi performance mana in the Olympic haji karate Olympic in the 2020 Olympic Tokyo de chon yawrani sikatana tana khoi gi Asian Games adigi laiba ton ba official championship haidare ko World Championship adigi Asian Championship singmo mayam sing da dum so no ki performance khoi pi ni haibagi Aroibada bulletin asigi headlines amuka hana miyam thamjari Imphal East ki Kairau Khunauda Manipur ki ahanba homeopathy pharmacy amasung drug testing laboratory sanana bangasi Health Minister L Jantakumar na ure ulung tamkre Tongan balamda skill training piduna thabak pinabagi pandamda Din Dayal Upadhyaya Gramin Kausaya Yojana amadi Manipur State Rural Livelihood Mission ki marakta MOU sign taunakre
NPF Manipur State Unit na miyam da Christmas amadi New Year gi yaifa pauzal pirakli festive season gi matamda miyam da wahan gada bathabak thoram amata tawbiganu haina appeal tawrakli. Amasung lo na thingkraba Maoist Communist Party Manipur na ngarang ahing nongyai degi kaukiba pung kunmari gi general strike na Manipur gi miyam gi mahausa gi punsida akaiba pikre.